Beato. Tobe. Tahtsin olla mool. Ma tahtsingi olla kast enda terve elu. Nii tulenki. Nagu kõige parem koht maailmas. Okei, nüüd ma ütlesin, et ma ei tööta enam. Nii et jah, lähme edasi. Oi, mina tahaksin minna selle bussi peale, kas võime? Ei või. Piip, piip. Seda mulle ka ei tee. Miks sa oled nagu, ma ei tea, mingi... Ma just magasin heast. Hästi. Miks sa pidid mine ratama? Me oleme ju siin alles uued. I'm back. Okei. Okay. Miks sa äratasid? Ma tahtsin olla just nagu kukk. Ja miks? Sest ma arvasin, et see oli lahe. Aga ärge unustage, et täna on ekskursioon. Pean siin natukene vaatama selle peale, kas ta näitab meid. Nagu alati enda lemmikus toolis. Pole midagi paremat kui natukene vaatamist ja lugemist. Miks sa kogu aeg tahab lugeda? Ma ei saa teda aru. Ta on nii crazy. Aga sellepärast ma armastangi teda enda sõbrana. Keegi on armunud. Ma ütlesin sõbrana. Siis okei. Kas te võite olla vait? Miks sa nii väga tahad, et Blythe tuleks? Ta ei või saada teada, et meie kõik oleme ise tead, kes. No, jah. Aga kes seal äratab enda bosse üles? Pean pärast Okei, tere hommikust, Ivy. Tšau, Krooma. Ja sina. Tere hommikust, Krooma. Tere, Glimmer. Ja lemon, sidruun. Ja miks sul on Blythe nägu peal? Kuna ta... Ei tahaks näha Blythe rohkem, sellepärast ma teeksingi seda. Ma ei taha, et ta teeks seda, kuna mulle ta meelib rohkem nagu kui Blythe. Okei, aga tere hommikust, Sidrun, tere hommikust, Krooma. Ma lähen siia edasi. Ciao, Azura. Tere hommikust, Krooma. Kuidas käib Clarita? Mul on kõik hästi. Ja siis Suldoski. Mul on ka kõik hästi. Ja sinul. Amberet von Glitz. Ma ütlesin sulle, kutsu mind Amberetiks. Okei, siis. Tere hommikust, Krooma. Ja kui ma ei olnud, tere hommikust, Krooma. Ma lähen enda BFF-i juurde. Kes on su BFF? See seal. Ai, aga ta on ju
juba BFFL koos sidruniga. Seda on juba näha, aga me oleme BFFid. Tau BFF. Vabandus, sidrun! Mängi tema. Oi. Ma olen nii tobe, mis ma sulle tegin. Oota, mida? Kas sa ei taha minugagi rääkida? Tooks praegult vist rohkem sidruneid kui kedagi. Tead, mis või ma teen seda kõik talles? Ma armastan teda. Ma ei arva, et armastab mind ka tagasi vist. Armastab küll, sa oled nii nunnu ja ilus. Just sina oled ilus ongi. Ei ole. Talle meeldivad ainult oranžikas. Mina olen üldse, ma ei tea, mingi kollane. Ja siis ma olin, et kuidas käib käsi. Ma ei tahaks, et keegi teine kuulaks mind. Peale ma sõpru. On päris. Kohe tuleb meie koristaja. Täna hommikust. Mida ma täna võiksin teile teha? Ja mitte midagi. Just nii. Täna hommikust kõikidele. Sulle ka krooma. Mina tulin siia sööma enda. Porgandeid. Sulle meeldivad porgandid. Mina söön siis seda tropikalises. Ma ei tea isegi, mida ma söön. Mulle ei ma kunagi öelnud seda. Ma sõndis mind ära, sest ma olin sparkle pet. Aga kõik värvid on ju head. Dusky Shinely ja Amberet von Glee. Chroma Sparklers, Clarita Crimson, Lemon Dazzle by Glimmer Tovnington, Hopper Plumson, Ivy Glow Pertwinkle, Amethyst Gleam Glow, Shakira Sheik, LPS, kõik värvid head. Nii, ma pean minema Prismani juurde, Prisman Highhoofi juurde, aga ta vist magab veel. Eile sa vihkasid nii, nüüd sa armastad. No, ma sain aru, et me oleme koos head sõber. Aga see on minu sõber siis. Polegi ühtki sõpra. Ära muletse. Mina olen sinu parim sõber nüüd ka. Ja mina. Meil on ju kõik need ilusad peal. Tulge siia kõik ilusad etütrukud. Teil on isegi rohkem sonsi. Ta ütles ükskord, et talle üldse ei meeldi Scottish Fold kätid. Kuna Scottish Fold, kuidas sa öelda, Scottish Fold kassid. Ma ei tea miks, aga ta ütles nii ükskord. Sa pead talt proovima küsima, sest et kui sa ei küsi talt mitte kunagi, siis sa ei saagi teada, kas ta armastab seda. Okei. Eureka.
ma tean, mis teha. Isegi kuna ma ei ole tänagi, kuna ma olen armunud, ma võin teda endale saada. Täna, ei, kuule, tule minu järgi. Kus sa võtad mind? Istume siin. Tahtsin öelda sulle, mida ma tean, et me just oleme 11 best friends forever. Ja ma tean. Aga kas me võime olla koos, mis mõttes armastada 11 nagu Peika ja ma vabandan, aga ma armastan teist. Ma ei armasta sind. Proovi äkki Azuri. Ei, ta on kala. Ma mõtlen sellest. Okei, meie peame bussi peale meie kõik lähme sinna. Okei, kuna kõik läksid ära, ma tahan sulle midagi öelda. Mis see on? Ja see oli kõik tänaseks. Tšau!